I ara sí ens posem una mica serios i aquest poema, si és meu, està dedicat a una amiga, ja ho esbrinarem. Es titula Marta y las piedras. Marta juega con las piedras al juego del equilibrio. Hace torres por el campo, con cantos que el río canta, y son los lirios del río los pendones que engalanan los castillos del delirio, que crecen por donde Marta. La conoces porque canta, porque saluda a las piedras, porque habla a cada cosa en su lengua por la calle, y las cosas le responden o se callan asustadas, porque Marta grita mucho cuando el mundo la quebranta. Marta tiene polos, como imán, como tierra, como todos. Cuando arriba, hierve ideas y construye y levanta y escribe con barro ciudades y de música y canta y fluye con el agua, como el río con el agua en sus recodos. El arte la envuelve como el aire y el rastro de arte que va dejando ilumina el camino como el astro deja luz por donde pasa. Marta respira luz y pare columnas con piedras de Marte y delira. Se crece y cree que puede y hace que todo empiece. Crea el día y lo amanece. Crea al hombre y cree en él. Crea el verde y lo hace eterno. Crea la sal y la miel y la oruga y la tormenta porque es Dios. ¿O le parece? Todo esconde una parte oscura. Todo tiene algo de mierda. La esencia más pura, la luz blanca, este poema barato, el plato más exquisito tiene su lado sucio, su trapo. Y Marta sabe que la diestra se demuestra con la izquierda. 6 semanas de diluvio y no cesa de llorar. 40 días con sus noches y no hay tierra a la vista. De nada sirven los cuentos, las cuentas, la lista de cosas buenas que agradecer, la de malas que mejorar. Y sigue lloviendo lenta, agotada, sin descanso la pena, la tristeza destilada de todos los mañanas abortados, la maldita prueba líquida de que Dios juega a los dados, con las hormonas de Marta, con sus ojos y mis venas. Yo te quiero ayudar, Marta, mas no hay ayuda. No existe más que el aguante, la paciencia, la sangre fría de presenciar impotente otra vez tu exigencia sorda y vacía, con el alma rota y la carne cruda. Marta sobreviene a abrazadas su pendular naufragio, a veces azancadas, perseguida, ladrona, sin litio. A veces vuela, y siempre sola, su viaje a ningún sitio, y convierte mis abrazos en su adagio. La sal te come los huesos, y te insulta la vergüenza de no saber ya qué hacer. La lluvia pudre en verde tu musgo, y sientes crecer a manitas venenosas en tus dedos y en tus dudas. Y antes de odiarla, te arredras porque sabes que no puedes resistirla. Y deseas que se la lleven, y te odias por ello. Añoras la Marta del arte, la del saludo amable, la de lo bello. Pero ahora, en el palacio de pastillas y paredes, no es a Marta lo que encuentras. Es una llaga, una herida. Pero ella volverá, con el alma destrozada, a necesitar tu abrazo y a reír contigo de las nubes y a inventar historias de regazo y a pintar con el río canciones que después el río olvida porque sabe que regresa la escultora de las hiedras
a componer con guijarros poemas, como en un libro. Y es que quizás eso es Marta, maestra del equilibrio, arquitecta del desastre, siempre Marta, Marta y las piedras. Ja va de largo. Bé, aquest poema sí que és meu i jo faré una mica com Antoni i també és un poema en castellà. Per què no? El que passa que avui voldria fer un experiment. Normalment aquest poema no dic el títol fins al final. Avui diré el títol al principi. Vull provar-ho, perquè sapigueu de què va. És que ja tu sabes, no? Ja tu sabes. El poema es diu Discurso vacío. I ara el dic, no s'ha acabat, tú! El que sientas el culo en el sofá, sí, a ti, la que pasas la tarde en ese bar, también a vosotros que no veis futuro, y para aquellos que no podrán llegar, para todos es mi voz, mi grito puro de hastío y de vacío, el grito oscuro que ya desesperamos esperar, que ya nos sobrepasa el mal estado, conformista, confiado, conformado, confortista, confortado, deformado, compactado y sobre todo, confinado entre normas anormales de moral anómala y de normal malévolas. Porque ya nos ha llegado el movimiento y romperá con la fuerza de las olas contra esas costumbres sobreimpuestas que nos dejan descontento y desaliento. Ha llegado arrastrando ya el momento de verdad, sorteando las apuestas, golpeando con el puño nuestras puertas y las otras, las cerradas por el viento, va rompiendo las barreras y quemando las banderas que no dejan avanzar. Levanta de tu atrofia, compañero, levántate, aunque no tengas dinero, porque vives de las sobras de tus dueños, que la lucha se alimenta de tus fuerzas. Y la guerra es el reflejo de tus sueños. ¡Levanta! Y pon en marcha tus deseos en el tren que tiene ánimas por ruedas. Y emprende tu viaje con empeño. Las gaviotas serán las herederas del aliento que exhales en el viento. Volarán celebrando tu victoria sobre el mar, bajo el cielo y contra el tiempo. Y honrarán entre las nubes tu memoria. El futuro está en tus manos, en tus uñas, en tus pies el intrincado vericueto. Tus ojos llorarán cuando la historia que viviste se la cuentes a tu nieto. Nunca olvides que la fe es contradictoria, que los verbos son el arma con que empuñas las verdades y que éstas son el reto que te eleva por encima de la escoria. Yo te espero, compañero, compañera, a mi lado. Hay un hueco con tu nombre. En tu nombre olvidaremos la trinchera y alzaremos tu recuerdo hasta la gloria. Mas por más que en este verso pareciera estar la fuerza o la esperanza hecha grito, si te hubiera dado el tiempo de entenderlo, hallarías solo el grito del poeta sobre el modo en que el hombre engaña al hombre, sin más armas que unos versos mal escritos. Si te hubiera dado el tiempo, camarada, pues no dice absolutamente nada. Y si no te queda claro, lo repito.